Wangalizi watukufu wa RTMC na ACMC hunu la Farantsani, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Rundo shabaha shinu siku ya leo unu, haulaiki harumwa ze plateau za RTMC na ACMC, ye mwananyasi Mohamed Ibrahim Barwani ikao we nkinzi mbeli au nguzo au shiwe shahe ye collectif ya daula ya haki ya Appel de Paris ikao ipangishiha randzi tarehi 24 yaho mwezi wa mars mwaha 2019, ho wakati ikao ze nyitsakozi zapvira yapvo, Wakomori wazindji wazienshi, waone heli konde zapvira, wahimi holani ze nyitsakozi zinu. Ndemana ikao wendji ho Komori, ntsi ha mara ya handani, wala tsi ya pvili, yadja harumwa ze plateau za RTMC, sha amma mara mpara masuku ya leo unu, hasa karitsumona harumwa zila place nkuu za République ikao, wende mndru kaka kaya, apvo haka hanime, haka urenga ze micro ye paro wandru nikao urongowa, apva katsi pvanu. Mwananyasi Mohamed Ibrahim Barwani, lalo wa Komori, eko lalo wa Komori, rindjia harumwa mpango watru. Kwezi watukufu wa Komori, ranyi mlio iho masiwani, ranyi mlio harumwa ulimengu kamili, na nanyi mlio harumwa ye Farantsa, no mdji mtukufu wa Paris, assalamu alaikum. Ze ntosa za adabu na heshima nazimwendelee na amani, na ze ntosa za kiwatwani, za kidaula haki wadjau nazimwendelee. Usiku wa leo unu, e mwanama Said Tadjidine handje pvanu, ili djeri hadisi pvadzima, ifikira tsi yankulia, tsi irenge no ndrongoo, ili hudja rameze ndrongoo zilio pvontsi dju, zitsohenda, he ziyape ulio pvontsi dju, renese ne mahala e opposition ilio, ne ze taabu ikao ngwao nizo, ne ze buswara lazimu rizitrie ndziani e makati yanu, ili shinde ritowe ntsi hatru harumwa e ngama ikao ndo ya tsilwa. Marahaba, suala halani rikandza rudjuwe mwananyasi Mohamed Ibrahim Barwani, ukaya randzi tarehi 24 yaho mwezi wa mai mwaha 2021, pvapangishiha, pvahantsiha kirasmi zinu rambao gouvernement de transition en exil, haswatan ndinu rambao nde ya Mustafa Sechek, ukaya hula wo vote unika waziri harumwa ye gouvernement iyo hudja uharaya hurejeté kutsikubali. Amma riwono tsena ukaya ye mfumbili yadunga yapvo, mkana maandamano. Hama kamala nahena mfumbili harumwa ye place nkuu ya Farantsa République, sha baada Wakomori waenshi, aibu yadjiri yapvo, uka mangoni harumwa suku iyo, ezi nde shasababisha warudi harumwa ye collectif yahanyu, harumwa place de la République, esibabu hindri, mana Wakomori ka wendji wahao, waka ize fikira zahaho, udjibiwa ko kabala, kwatsu wona, ngwadjusa masuala mana hindri. Suala huyu, suala muhimu hakuu, hauka inihusu personnellement. Ukaya namna ze ndrongoo zahenda hata raswili eshe itrendwa shapvira République, tsi itrendwa sha wona haya. Hauka isho itrendwa shena, tsikaonesa ka ngapvo mbaba ndrabo, baina hondro ikao ndo balia ye collectif. Haizo mimi ntsuona haya, wala ntsina wona haya, heshe itrendwa ikao ndo shadjiri République. Hauka shikaonesa uka zifikira ikao ndo riziwaniyao. Izo mimi nziwaniyao. Ena wakati ridjona ka ngandzo zende siwa nayi, lazima rihimbe rambe tsi djao. Amwishili uka apvo mtsu renga pvo nakana kaze suku la nde mi nawe, wanitsaha. Uka, tsaha Wakomori, tsaha wandru pia swamaha, tsambe kwa Wakomori, lazima niwatsahe swamaha. Hauka kwadjaka udjuwa ze ndrongoo, namna zaka hudja. Wadja waono ndrongoo ziwashangaza. Sha wala wenyi utsongeza raswili pvala ndjakana swamaha nda mi nawe. Zinu zidjiriyo leo ngazionesao uka tsikana haki. Hauka eka uhura ngwandzo ukaziwa nayi, wandru uziye utsikaziwa. Mwanama Said Tadjidine, hudjenesa ndrongoo ya ukaya rihimisa ze collectif zinu, hawana nezi ya peu ya tendelwa ni Azali. Haizo ze mbwana izo, zo tsi mbwana za mndru mdzima, zo mbwana za hatru sontsi pia. Rihantsi ze collectif, yaani makungumanyo, yatsanganya wandru wendji. Ili ushinda ze mbwana zinu, zitsanganye e mabakia pia yahe ntsi. Itsanganye ze nvu zontsi pia zahe ntsi. Itsanganye ze fikira pia zahe ntsi. Itsanganye ze nvu, ne ze fikira, ne ze taratibu za ubeha wandru pvahanu. Ridja rihundru ukaya ze collectif zirenge nvu, zifanye hazi nyindji. Ridja harumwa wakati ikao wakala ze mbwana zitswa gouvernement de transition. Pvapviri mavu mwelewano, hauka ye communication kaidjapvira namna iyo. Sha ngapvo wandru warenga iyo, wafanya sababu, wahandza watriye bovi harumwa ze collectif. Izo ndizo ngariwanao nizo, rizitowe harumwa ze collectif, ili rishinde rindjie ndziani. Ndjarudi République. Sha baada pvasisiwa suluhu yakatrendelwa ne mwananyasi, baada tsi ndjidana mbapvi nda mi naye, harumwa ye namna yakaonesa ze ndrongoo, e mwanama Djimbanau, haredjei harumwa swamaha, hariparisa swamaha yahatru sontsi pia, ili ushinda ribalie collectif yahatru, ili ushinda riendese mahala ikao lazimu riendese. Wananyasi, ikao ndo warenga kinvu ye collectif wakati wo. Rifikiri karielewana. Tsirudi honde harumwa ye mabundjilio, ndjarudi, tsika honde harumwa mabundjilio. Na utekeleza zifikira zangu, uka ndrongoo za sanction, zarengwa ni wandru ikao kwadjahantsiwa, izo tsi sanction, she sho idjihaka. Kapvatsi wakati wenga udzima, zi sanction zadjoenda pvahanu. Ridja waritsaha tsena, ridjeri hadisi namna wendesa ze ndrongoo. E mwananyasi, Docteur Khalid, hadja ho tengoni la Nation. Hadja hafanya déclaration ya ukaya, ngutsaho yatsanganye collectif, ngutsaho wandru wontsi piya wazingare ze dhwamana zaho, ngudjo paro wandru, tsi nda wala, tsi nde she ikao shahahe, tsi djao. Sha ngudjo paro wandru wontsi piya wafanye ze ndrongoo, ile collectif irohe, harumwa ye mihima ilo nayo. Tsimwambiya suala ndraru, angodjo shinda, angweno wakati, angwaone idjitihadi ya ufanya ze ndrongoo izo. Hanambiya uka ngudjo zifanya, tsimnika uaminifu hangu, tsimnika uaminifu hangu, usoni mwa tengwe. Mwana masheha, mwananyasi Mumbeni yakapvo, mwana mamuridi, washi Mbadjini hakayapvo, na tengwe lakapvo lahe mercredi, rimnika ze dhwamana za utowa le bonvi la ndziya, baanda ye suluhu ifanyiwa, ya rassembler wandru wontsi piya, ile déclaration yafanyiwa. Rimnika ze ndrongoo ya ziyandese. Tsimredjeye République. Tsile tsimpara bavuni tsimwambiya uka, aleo, ze ndrongoo raza ngarizifanyao, amba merci ngaridjo zifanya. Hata kunda karidja zifanya. Hayizo yapvo mi uredjeyi. Wala wandru ikao ndo wakayapvo, tsiwapara tsiwambiya uka zila ndrongoo rambilwa ho tengweni, mimi tsimnike confiance yangu, kazitsundjia ndziya, tsipara sheha, tsipara muridi, hata kunda leo kazitsundjiri. Apvo mi ndo iredjeyi République nina vorane, ne mwanama wa bwana ndzima, apvo ngapvo limite. Eka leo ngamna shindane na wala wandru ikao, ikao lazimu rihime pvwadzima riwane na Azali rishindane, yapvo ngapvo problème. Apvo ilazimu nidjivure nende harumwa réflexion. Izo nde zinu nifanyao mwanama Said Tadjidi, djudjo katsidjibu hauraji, sha mimi ngarumwe bwana, wala intsi bwana République, inu bwana haina wakati, na haina mahala. Ili ritowe ntsi yahatru mahala iliyo. Eka kamsuna na République, sha kumtsifikiri uka tsi abandonné bwana. Ngamwano ye République yahatru ye collectif ya Paris, iredjeyi harumwa ze kanuni zahantsiwa ne règlement intérieur. Idunge ye miadi ye mwanama Halidi yarinika, yarenga, yarambiya tengweni, yasifanye. Basi wakati wo le collectif idjo redjeyi. Karina ushinda ritsindze ze nguzo zahe collectif, ye collectif ihime. Nyumba yo hime he mishindji djina na wazamu. Sha eka huni sotu wa ze nguzo, yapvo nyumba yo huwa. Ngamomba Mungu, rielewe, ritsanganye ze forces zahe collectif, ili ishinde iwaswili harumwa daraja. Na untsi ndo wakati, lazimu ye collectif isisiwa wontsi. Ndo wakati wa docteur Halidi yako lazimu ya respecter ze engagements zahe yazirenga. Ya paro wandru he collectif, ntsi collectif yahe. Ntsi collectif ya mndru, ntsi collectif ya Barwani, inu collectif ya wandru wontsi piya. Ya paro wandru wontsi piya. Rende harumwa règlement intérieur, rende structure za kweli, za kidaula haki, na madhwamana wa haki, warendise ki haki, risise Azali wontsi. Marahaba Ahmad Barwani, Ahmad Kanza Lutuka ya pvanu pvaha, rele ukaya, yeho mroho haho. Apvo kumula Suleiman waroha. Uroha wetsi, au bela kungumanyo, ngamfanyo hazi pvadzima pvatsina hudjitamka hudjitekeleza République. Yo wa ina Azali. Ndjaroha harumwa ye collectif, sha yo lazimu mndru akaye harumwa mastehi ya ndrongoo ranika, mwananyasi, yelekeze. Kapvatsi mroho, eka mdzima. Sisi ngarilindao yelekeze ze ndrongoo. Kapvatsi wakati ngo djina ridjo utsindza. Kapvatsi wakati ngo djina ridjo upvunguza ye collectif. Sha ndo ukaya zifikira, kauli yazitekeleza. Za upanga wandru wontsi piya djo hadisi. Riredjeze collectif namna kaya. Izo tsi ntsi nazamba, izo nde yazamba. Nazifanye. Na mumtsaho yazifanye. Haukaya, hau yambe kana ushinda. Haukaya ka ndrongoo kizo ndziro na mndru, mndru kana emaswa, ne udhwamana, omndru djabe ka umzogo mdziro na mdziro. Wakati namuzisa na République kaza ndrongoo rahunika ngo zendeso, hanambiya ka, harenge micro, wakati waka unisa kangu paro Marseille na Lyon, na djo, yote izo ramwambiya. Ndja paro na mndru yaroha hamba ngo yalolo pvondze, rahe djalolo hawo. Mndru trende halola ho hawo, yaani mndru halekezo hawo, nge hadjo latsa mndru mo pvondze. Halidi, kana ushinda fanya hazi yedje. Na paro wandru wontsi piya. Ile ndrongoo ni mtsa. Izo ndizo yahamba. Rishinde rirohe. Tsina udjundji harumwa ndrongoo za mabungu wona, djawa kayo tsi de fikira. Ami République ndja paro harumwa groupe. Enga ndzima. Donc, apvo eka mroho, amtsodjo roha miche. Esa mi ndja paro ndjia harumwa zikao, ikao yontsi. Ya ukashinde she ikao sha Barwani kapvatsi kashidjahe. Ngodjuzi songa lwala piya ndjahe harumwa groupe. Mimi ngamfanyo bwana yantsi, ngamwanyo ntsi, ngamwanyo fikira mshindji. Hena wakati ndjo de nandja harumwa groupe, yapvo sa tsi hantsi ukaya ngamwunguo. Tutsaha bunguo, ngamwandzo udjimlifu wahatru sontsi piya, ridaliye bwana, ridaliya, ridaliya usoni. Masuala madame ikao lazimu ridjuzise harumwa namna usisa Azali wontsi. Sha tsi ukalo djeri ndjia harumwa ndrongoo hama de zindza he collectif. Nafikiri karedjesi wa dingoni, no wananyasi wao, na wadjuka ngwarenga udhwamana ndziro. Usoni mwezi Azali zifanya sontsi piya. Harumwa pvandza la maha mili na, ikao lazimu ke riwaswili harumwa daraja ndrwadjina, tsi daraja rileo. Walo République ngwadjo mwambiya, sha si ngariwonao, izo tsi zo raka uzilinda. Hayizo, imano sikula raharaya, rika udjo zidjao, mdjuzi wanu ngudjo zidjo mwiso. Barwani, nafikiri tsika tsusele suala mpango wapvira ukaya leo, kamdjalemewa. Na wanga suka msamlemewa, ukaya mkana hadafu ndzima, iwa na Azali. Sha idja ro mkontsi wanyu, collectif yanyu inu, imbwana ngamdjibwana nyinyi randzi. Ono, ngamdjibwana nyinyi hakuu. Taratibu yakuu, hata tsawo isababisha leo, huro harumwa e scène ya République, kutsuhenda, ngone mbwana yaho na Azali, sha wananyaho so randzi, ani, yeka djasula pvanu kaya hani kubali ukaya, ngawo msadjadja, na iro faida ro msadja wanyu Azali no hahe, ezenga zinda. Suala ho, suala ndjema halisi. Ledjo unika e fursa ya udjeleza ndrongoo. Donc, ya e collectif ya Paris, wakati kao ikana faliki, ika udjuwa hwendao, wandru pia wakana faliki zinu ngo zika hwenda. Ena wakati kao o wandru kwatsina faliki, sha wandru watsandaliya, basi wandru sorema. Leo idja ukaya rivumbuwa Azali, rideya Azali. Rada zanu ngambi yafanyao, yule haki, reneseze bilan zahe, ne zitendo za pewu yazifanya kotsudju hafungu wandru. Mizi mingo miraru, wandru 20 waulawa, na entsi isiswa wontsi, zitendo izo zontsi pia, ika haki usi marizambe. Sha ngapvo ndrongoo ndjo hamba. Yo ketsutosha. Yo ketsutosha. Haizo ze collectif ya Paris basi. Nge lazimu zifanye hazi mbili. Hazi ya handani nde udjihudumu. Ye collectif ya Paris kanisa ikana règlement intérieur ya udjihantsi. Ye règlement intérieur iyo leo, ntsi radhi, hauka pvafanywa hazi ya miezi 6 kamili. Hata riwaswili yapvo, nge lazimu itwa ndziani. Ihentsi wandru wa kweli, wadjo udunga kanuni za kweli. Warentsi wandru rifanye dja Azali, za msampanyo, za mafitsi. Rihentsi kanuni, ridunge kanuni, rikane, wandru ke wandru wa sharia. Karina udjuwa amba Azali yadunge sharia, na sisi ramba izo karitsudjirumilia sharia. Na ritrende, ritawaze. Izo rambao, riswali, izo rambao, ngeri djira ni mndru. Yo fasira ukaya apvo kapvatsi, ngamtsaho dalo ya haki. Sha kapvatsi ani uhaki wa harumwa e collectif yahanyu ya Paris, en réalité, bon, c'est dommage. Ah, c'est dommage. Oui, parce que le djimbo mtsaho daula ya haki harumwa Azali, na pvo nyinyi kapvatsi ula mkontso ku haki, sha ngapvo msadjadja wa djila ezi na mrukala. Tsi ndaliyo? Johannes, ngamdjo, ani, leo na rabeleza kweli. Ina katiba lo règlement intérieur, on doit appliquer, ya kunga rumio arbitraire, eshisu. Tsina udjo hambia ndrabo. Ina wakati ndjo kana sharia. Rikana confinement, yakaya nvuu, ya rizia ritsuka ushirumia, yo tsi responsabilité halidji. Non, non. Yo ndrongoo zadjiri. Sha wakati kao ze ndrongoo zirengelea, ritsu rifanyisa ndrongoo izo, ritsu zitria ndziani, yapvo ngari aminio ukaya ngarudjo onesa pvatsina sharia. Na pvo riredjei, voilà, dommage, voilà, surtout ndio dommage, parce que na pvaha mana, mbwana yanyu inu, ndo mwimlaani, ha ile sharia sha Komori shitsurumishiha, ni madhwamana walio, tsi nde haliyo, ni sharia sha Komori shararilwa wakati, ani, le 24 mars, Azali mwambo kaharenge ze ezi, na ze sharia sha Komori, ezi djiro Komori apva tsurumishiha, tsanyi nganya règlement intérieur, ma intellectuel, ma cadre, masiampanga, mwaniliyao Komori maudu, mwibadilishe, pvake daula ya haki, e sharia shirumishihe. Apvo, twaramo, Komori hasa hafu katsina. Voilà, ezo ndrongoo izo. Yo ndi mana ntsahao, wanama wahe collectif ya Paris. Ritsindjie harumwa namna ya ukaya riremwa le fumo lilo. Mi ndeze bwana zangu pia, hata mwana masheha, ikao tsimrapele, tsimrapele, hata urenge téléphone ngapvo kata tsuka urenga, nemwambia, hali wezo mire hangu, ya uka ngarendao harumwa règlement intérieur yentsi ndrongoo za kantsi. Ridjo hada marengweni, rambe ndrongoo, ridjo udjeleza, ridjo kana dhwamana, ridjo mutisa ndrongoo. Sha tsi kufanya mafitsi, mafitsi, izo rifanyao leo. Haizo sisi, izo rifikiri ndo kai collectif, nge lazimu iredjei, harumwa zi hazi kao ndo wafanya. Djo nika mfano, ngodjo kata kana résolution, heze ndrongoo za uso dialogue, rikana hantsi point, nukta, e collectif ya Paris, kana ze nukta zahayo, wakati yaka hwenda, yani ya madjaliso kaya, karina udjo hamba ngarandzo rifanye ndrongoo, zidunga ndzia, na si karitsina ndzia. Yani karitsina mshindzi, karitsina règle, karitsina sharia. Eshi kwendesa association, iri statut na règlement intérieur. Eshi kwendesa groupement, au moins règle. Hama nde collectif. Ne ze règles zihantsiwa, zivotewa. Izo tsino, zivotewa. Apvo ndo karizitria ndziani. Izo ntsa collectif ya Paris. Na waredjei, harumwa namna ushinda rikane efficacité. Yani rikane namna wana. Sha itsi ke harumwa le wambi kodja nishilene nawe, mwana maseta djidi, ukaka ndo rangamize ola, hau risise ola, risisa. Dhamira yatru ndzima. Ndo wenesa mfano wa kweli wa kintsi, ha, rangu leo, rangu mkuntsi wahatru, rangu harumwa ezi tunda zahatru, rangu mahala huni hatru, rangu harumwa ezi zama zahatru, rangu harumwa ze place rizifanya, rikaye harumwa namna iyo. Yo ndo wakati Makomori wadjo kubali, Wakomori wadjo kubali, kwa wandru kweli wahidja, wadjo ufanya, shi suala la turamu, ila hulu zo kweli. Izo kweli, lo mdjo kodja nketsi tambi Wakomori ndapvo, imana na kabala narudi hende. Wadjo nuzisa bado nana kabala rudi hende. Eza ndo, tsi waenesa, katsu no kazi ngo, na mdjo amba katsi djao. Ondo baka bala hafanya itrendwa, eka kwete kula tumashi fanya itrendwa, mena kauzifanya ndasi. Haizo nge lazima collectif waredjei harumwa règlement intérieur rilo nayo, rihentsi madhwamana wa kweli, rielewane. Ntsi ndrongoo za Abdou na Said, ndrongoo za ntsi. Eka zidja za ntsi, ketsutsaha wana comportement wa dignité. Ngati mndru ake dhwamana, tsina ushinde haza mirontsi, ngamdjo shinda nitrenzi yani. Izo nahamba, nizifanye. Izo ndjo zamba trengweni, nizirespecte. Eka kutsina iyo, ngudjo kutitse dingoni, kutitse ngwena dingoni. Hafanya tuzi Johnson ya hule. Mtsu talifa kana kufaida mwa, kezi ndrongoo za ntsi. Uzamba abo kawera ntsana fikira watiti. Ili ritsahe faida ho wanantsi ya ho ntsi pia. Sha rikaona mkabala, sha mduka na mdo utowa mwera dingoni. Wala wandru wa siasa. Onde bahati warumisha mbapvi, harumwa Komori kawadja pvala. Eka ondro renga mrongoo, bato suku makafa yale fedjole ndizo, mkawaziya, mkawarajete. Mboka nyontsi pia nyi sawa. Na pvanu hadafu yanyu leo, nganyi pvanu nyontsi pia, raparo rumia isha entsi, ratsuparo rumishiha, ra manyumeni, sha dotsayo haki no kweli, wa daula ya kweli, iredjei Komori, ngeredjei do fanya distinction, ya ruma, ya paro ruma, ruma nayi. Tsi nde hali iyo. Donc, leo idja. Inu tafsiri ano, nuka tswelewa, ukaya, iba, ani, iba nuba, haukaya uka mwengo mwandru wao, mbali ze mbinga. Watawasabisha leo mndru hama ndawe, énergie hawe no usiku raka huona, reledji, reze mvuyo, ro wakati, ze dimanche, andzima hamili ya kamili. Hata ushindi hota, wa Ramadhani ngozi nwani. C'est dommage. Non, non, ngasina harumwa kiasi mahami, mezi miraru mili, kutsoneha, par exemple, public, ila place yaho, yani maso ya zana ngozinu, zana ngozinu djina, ano ngadjushizao, ani, Barwani, namnadje idjo ka mtsaho daula ya haki, na pvo tsi zo nyinyi wanyi, ma jeunes intellectuels, wotsi daula mawabi, warumia harumwa entsi, kamtsu amini na mafanya, pvanu entsi kena shina mndru mdzima irume, she yandzo unyanya wana pvadzima, tsi nde hali iyo. Eba madu kama ndo wasi meshina fanya ngo. Ika ndino menu karoshi ndo wasi imontsi. Sha, abo, suala hadani, ndela usu wandru siasa, ne société civile. Nde hali. Donc, amdulekeza ndo, ondo alishila waelewa. Yani, société civile, ndo mdzadze wahe, comment, ndo mdzadze wahe ntsi, société civile. Wandru siasa, wandru kama wana parti. Yani, izo zikao, wadjihantsi, harumwa programme zahao, na fikira mshindzi zahao, ikao, zo ngudjo ungana ne ntsi, hau kaka zibungana ne ntsi, hau zishilani na funvu lahe ntsi, sha tsi nde ntsi yontsi pia. Nde mana walaona parti. Ne logique ya parti, logique ya pouvoir. Yani, logique ya mndru afanya parti, wongozo ya rume, he programme yalo nayo, he zila fikira ikao ndo yafanya. Nde fasiri ya parti politique. Irume, irume. Haizo no djurume ze taratibu zahayo, no iwaswili harumwa dhamiri iyo. Iyo tsi nde dhamiri ya société civile. Hauka société civile si ngarandzao, uko wa Komori. Na iyo nde ka ya hangu mimi, mimi mndru ya société civile. Mi mwana ya société civile, ngam revendiquer e qualité ya société civile. Sisi ngarandzao hindri. Ndo uko wa Komori. Waelewe emahali efaida hawo iliyo. Wadjuwe namna wadjo waswili harumwa efaida iyo. Ikatsi hamna zindji, handani nde démocratie. Nde liberté. Hauka heni mahala pvalo démocratie na liberté, iyo nde mahala mndru yadjo tosa fikira zahe. Iyo nde mahala mndru yadjo hwenda yarudi. Nde mahala mndru yadjo bua biashara. Nde mahala mndru yadjo ka makini. Ezi ntsi zilo harumwa hama nde hatru, ngizo harumwa uharibifu muyo. Kapvana maesha pangishihao harumwa hadisi hama ndiyo yo uharibifu muyo. Mndru panga maesha wakati ka mndru nge tranquille, mndru nge posé. Ani mndru nge harumwa ntsi ilo na sharia na mishindzi. Iyo nde société civile sisi randzao, ngarandzo ntsi hatru irohe harumwa itwabia yi. Nde nyapvili, ritsahao. Ndo uka ye maesha ya mkomori ya. Ehe. Mwiko mfano hama nde diaspora. Eki siasa ni lazima wavoti, wavotiwa. Eki akiba washinde wafanye ze zahao, emahala waliyo. Eka nda hunu eka Komori. Zote zidjiriyo. Kartsu voti, kartsu votewa. Na enda ula ngaduri sampanya, kartsu djo ngarifanya udje. Na sisi, plus de 50 milliards. Hata ule mwana Azali, mfano, le conseiller privé wa Azali, Azali ya 50 milliards. Yale mapesa he diaspora, yale mapesa mendji. Sha leo wakomori wao, wo ma tranquille, kartsi ma tranquille. Leo mdjoro na harumwa ze place de la République, na Marseille, na Lyon, ilifanya uzengo na zinu. Hauka karitsi harumwa ntsi ilo makini. Haizo, wandru wa siasa wanu. Basi na wao, rishindi rielewana harumwa collectif ya pare ukando go hindri. Inu bwana kao irengwa he société civile, wadja warangalie kabla wadumiza. Rishindi riparisa mkontsi watru basi na wao. Ya ukaya leo, ya udjo ka udja intervenir, mwa ndo sasa ka intervenir. Sha kartsu nda président wa parti, hau secrétaire général wa parti, ulo na ndini, affiché. Na pamoja kwa ni parisa mbe mefumo, au usiana, El Arif Sandi, kwa secrétaire général wa parti ya he mwana mambo, Wadani. Wadani. Rifaidi kwa moja. Wa Faidi. Sha karumia e casquette ya société civile. Après, e kaka na fikira za digoni zo za haye, tsina uzinjia. Amna site yangu de binaye. Sha mwandzo nise uka kashi ni parisa mkontsi wahatru, watsuparo rimanya rika pvala. Si udjuwa ukana mndru wa siasa wengina ndrongo muhimu yandzo afe, si udjuwa mnika. Si udjuwa ukana marche, o mndru wa siasa urongowa. Si udjuwa ukana ngapvo événement muhimu, o mndru wa siasa udja warongowa. Yaani karidjaka radumiza mndru wa siasa tsi djao. Rikana namna ukaya, ngapvo wakati o mndru wa siasa lazimu wadje warongowe, ngapvo wakati ikao o mndru wa siasa wanu kaidja lazimu warongowe, sha nge lazimu riporte iyo voix ya wandru wontsi pia. Ngaridjuwa uka yentsi kayina hwenda, pvatsina wandru wa siasa. Aka wo wana wa société civile. Sha wakati udjudjuwa uka wandru wa siasa wanu ngwadjudja watriye madhwara, ilazimu sisi société civile rambe ka ana muhimu pvapvi rangu, ritekeleze ndrongo, ridjuwa wakati mdjo ka urongowa, no wakati walo faliki uka mrongowe, sha si ngaridjuwa uka yentsi kayina pvatsina wandru wa siasa. Wala mimi ndjadjo paro kamrema wandru wa siasa. Ngamdjo rema fikira, bandriza fikira zahao. Sha tsi namba ngamrema wandru wa siasa. Ngwao harumwa collectif. Ze parti pia zi représenter harumwa collectif ya pale. Réunion de l'opposition, wontsi pia ngwao. Hata mkaona président de la République wakakudja, wakati wakanikwa ze ndrongo we hamba. E liombi, leo, itsoka wandru wa siasa, ngwandzo warenge revanche contre ye société civile, République. Hawi, ye société civile irenge revanche contre wandru wa siasa. Ukaya, yapvo ridjuwaza, e uliwaniso pvanu, wo, ndola Azali, natsukandza nimvumbue hako pvanu, harumwa ze ndrongo nadisole mi nawe, parce que mi ntsumnika importance iyo. Sha ndo ukaya leo, sisi, ngasina faliki ndzima, re société civile, ro wandru wa siasa, uka yentsi yahatru mahala pveho, tsi mahala ko lazimu yapveho. Apvo ze faliki za wandru wa siasa, watsiyo harumwa sirikali ya Azali. Nasi, e faliki ndzima. Ngasi harumwa djahazi dzima. Ngaridjo vuka, nge wadje watowe ze étiquette zahao. Uka mi mwandzo djao, mimi ngamwandzo djao. Ngaridjo wone zo djo urinika. Sha usiku wa leo unu, ntsina harumwa contradiction yahangu no wandru wa siasa. Kaidja paro kaya, kaitsi, si uka harumwa mtartibisho ndrongo. Barwani, ewe kubali uka leo, o mpira utrihe pompi, au mdjishindi wanyu, pvanu mkana match nyi na Azali, ula adversaire wahanyu. Sha mtsu bala mpira tano pvwa avant-centre, mdi mredjeyi, mrogoli hanyu, mdjitsina lebi. Azali mnika points za bure. Lazini uka leo, kamtsungo djibana nyinyi wanyu. Mdjitsambaza. Ntsi handani, inu bwana Mahamidi, hata mi kaza résistance. Ronza djiri Marseille, mfanya madjilisi, libavu, mundru mapesa. Ngapvo wandru wasebesha watawa, hawa demande bilan ya mapesa yule rumishiha, kadjadjiri. Idja hunu, riwono wendji wahanyu, mtsuma keni mafanyaso, ambassade ya Comores, Paris. Mka wendji wanazidjana, ma intellectuels. Mwende, mroha mdja. Wandru ngwendao, hao ngazambishao kanga banégocier, wasa Comores wafanya mashuhuli ya waredjeyi. Sha wandru pia baada waredjeyi, hano yepvandza ilo, kwatsoni harumwa ze place zinu. Leo tsawo wawe hudja, we tsi wa raru, tsi wa ne, tsi wa kume. Hutsa hudjivuru. Ani, ipvanu, ezinu karama za Azali, hazila dola zikofuma kamfanyilia, mana mtsodjishinda, kamdjafanya confrontation nya Azali, ani sha mtsodjishinda wanyu, mtsungo djibana, mwadjitwaza nguo, hata nyontsi pia, Mahamidi Sebiri, Azali ngule 2024, enda vote wa darenga continue hata 2030 mbao. Ngudjo kamba dje wa Komori, entsi ifu, nguyo msibani, ketse mrombo lile. Ba, izo ndjo ambia ukaya, e bilan ikao ngwifanyao, ngamdjo towa bilan tsena, ndjo wendjezi zezo hamba. Wafanyiha nkodo indji, ya résistance, indji. Ika nkodo iyo, wa Komori kwadja paro ifanyishiha. Irenge mahata, ngendelea hata wandru zamba ba. Mimi, ndjarudi, harumwa ze ndrongo zinu. Ngamwanu ne sirikali ya pewu ya Anso. Kulo shinda wana weche, lamka collectif, abanga weche. Ah, sha te collectif, baishe ze tartibu, raka zidjashinda za waswili. Ndo bwana, yani, ngasina bilan ya action razifanya, ya bwana razifanya, ya propagande indji yafanya, sensibilisation indji yafanyiwa. Izo ndrongo zontsi pia karina mndru amba kaka zidjafanyiwa. Azali hakoza haku, hamwe habari zinu. Sha nge harumwa pouvoir, koza badiliha. Ha changer gouvernement tsa nyumeni. D'accord. Kadja, wewe ndo mwekeli. Sezo ndo amba mwana matajidini, uka Azali, kadja kufikiri uka entsi ngedjo réagisse kele. Entsi réagisse. Wandru wendji wa réagisse contre Azali. Azali nge affaibli. E kweli e bilan, Azali nge affaibli. Kadjawa, sha nge affaibli. Hana mna, hasibabu nyinyi mdjibonao. Non, non, tsi djawa. Danyi au nda anyi, nda anyi, marandji. Parce que nda anyi, au nda ye, parce que yeye nge pvala, ze faliki tsenga zele yao, ye stratégie zahe, ngono, nyinyi nganyi divisé, mtsamba la mwenzanyu, ngapvo wadaza, waredjeyi mba ménage, ngono, wasaya, wazingarile giringo ndao, sha kapvatsi le makolinda sontsi paka mkapvadzima. Non, pvanu harumwa bwana, yumkinishiha, on va traverser période ya crise, yumkinishiha, kapvatsi hata mdjoka, siku ya juzi tsika mwade mbapvi, bon. Donc, hata mwanadamu, yudjoka harumwa crise ya santé, crise, yumkinishiha pvaka crise. Sha yetsi de importance, de crise. E muhimu ndo udjua e fasiri yahe crise namna hadja. No udjua e namna wandru wadjoka uirégler crise. Ne namna wadjoka ubungia après. Donc, suala unu ndo muhimu hako. Eka unda tsamba kwanza nieleze ndo. Ngona nafasi. Mamdjiliwa, e suala inu waipoza. Yeneso ka kweli, e mouvement nge traverse période ilo difficile. Ngasi harumwa période ilo difficile. Pvalo perturbations zindji. Sha rika udjilindia. Rika udjilindia ka ndrongoo zo kazitsudunge utsoheya djau. Wakati zo nda zimundru mbabarano. Wakati wo ngapvo mharibati. Yo lazimu ire. Na mfirikani manahudha wa kweli. Wadjo urenese cap. Kefariki ndaye. Ifasira mwindi. Riredjei harumwa ze kanuni zahe ze collectif. Riredjei harumwa ze kanuni ya wendesha ze collectif ujimlifu hazo. Riredjei harumwa ze gouvernement kodo za hantsi wa za exil. Riredjei harumwa ze bila kaondo rafanya, sontsi pia. Haina mndru yaenese mbapvi yafanya. Riredjei harumwa za kiri ne za tsukiri. Riredjei namna tuka utwali humo lilo usoni. Riredjei omtartibisho za ndrongoo izo. No wandru ikao nge lazimu wahentsi wa kidasturi, waendeshe ze ndrongoo izo, basi ngodjo nenesa ukaya, libuhu rakanilo, lika mfunguo wa heri. Hauka pvanu mbani mwa shari, ngapvo heri. Sha eka rishindi rielewa, ukaya sisi ndo wenyi, umsisa Azali mwatsi, sisi ndo wenyi muhatsi. Na wende mana kandza ni waswili. Djibiti mahamili hautsodeya. Mimi homo. Tsika mimi ngoli mambo wenda. Azali ngufanya djau, Azali ngufanya djau. Leo ntsi tayari ya ukani baki harumwa le djimbo hilo. Udjo nielewa. Yo, fazira ukaya, makalima kamba djana kaudeya, leo ngo regretter ngodjitso? Ntsudjitsa. Ah, d'accord. Ntsudjitsa. Sha mwandzo nese, e namna mndru ako évoluer harumwa hadisi. Ntsudjihana. Wakati wahamba, uka Azali ngufunga wandru, kafunga wandru. Wakati wa ukaka wandru, wa wandru. Nguze gazo, dapale, wasaya, mutru, feswali na upia. Ngazo mbona warehemu. Ni wasaya hata watsudjumihana. Ni wana wanganyiziwa. Ni izi ya pia Azali. Ni wandru wafungwa, wali wa mapirizo hata wasaya. Ni maraisi wanganyiziwa, harumwa zifungo rutsoelewa. Wandru wabaki besi, wafunga ndo wafu. Ndrongoo hama ndizo rakauzamba, izo rakauzamba haka zile za kweli. Kapvatsi ndrongoo rakaundjizao. Sha eka mndru hamba izo. Yapvo la mndru kadja waswili harumwa daraja. Sa ila, i daraja lazima waswili leo, ni daraja ya uonesa ukaya. Ula ulamba ka Azali ngumenyo, ngumenyo, ngumenyo. Yaani ngamdjiniko namna mkontsi, nidjisterehishe, madja tsamba zila, pvala hama tsifanya za ndrongoo. Bahe Azali ngulindo kana bezila. Tsizamba wo wasa warongoa. Yaani sontsi, raye rasi, rirenge, mndru harenge position. Yaani ngasi harumwa confort. Woyi ngulindo ninde, woyi ngulindo ya beziwa. Sha kapvatsi ndrongoo zibadili hawo. Yapvo yo dja uka hindri wakati uwo. Yapvo djuka so wayili, rirenge hama complice. Sisi ngasi ma complice ya dénonciation, Azali kangwili. Ibadili hindri, ibadili ze sheria zake, zibadili. Ibadili unafiki wake, ibadili. Ibadili ze makini, ibadili hata ndrongoo. Yapvo sisi leo, kedja lazimu ribaki yapvo, ilazimu urenese ye ndzia ya hatru. Karitsumwaza. Mdjo ambi hadisi. E mana pvalo maître, ndo pvalo esclave. Sha eka kapvatsi esclave, kapvatsi maître. E usiku esclave yadjo ukubali ukaya yetsi esclave, ketsu lazima kafanye déclaration, ndo utsamba kantsi esclave, apvo kapvatsi maître, zidisa. E wakati ndo ukubali uka mi nde mwinyi ntsi, yapvo Azali katsi mwinyi ntsi. E wakati wanantsi wadjo renga ze dhwamana zahao, yapvo Azali katsi raisi wahe ntsi. Sha ndo uka sisi rirenge ze dhwamana zahatru. Ndo uka sisi riziye ze ndrongoo rifanyao. Harumwa zindza zontsi pia, za désobéissance, leo, ukaya nikubali, ukaya niso ni dictateur, yapvo tsikubali niso ni, sha katsi haraya, yapvo tsi, donc, bali wakomori nge lazima wadjirenge en charge. Wakomori nge lazima warentsi ulomba Azali, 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 Azali. Kana badili ndrongoo. Ye opposition waziye le djimbo ilo. Riziye le djimbo ilo. Rienese izo ndrongoo randzao. Rirentsi le djimbo ikao sisi quelque part, ngasi harumwa situation ya confort. Ya udo hamba djau, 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 hamba bala sa rifanye bwana. Irudo wakomori, wambiliza kweli. Mkomori nge lazimu yadjuwe ka yentsi, yadjuwe komboa ndaye. Hayizo naziye uka ngulindo mndru yadja mkombowe. Yadjuwe ka udjikomboa ndaye. Yende mwinyi uharaya. Leo hena mndru kena mwana besi ula mwe ma militaire. Eka ni mndru na mwana mamba ka kutsohenda mwe militaire. Yapvo Azali mndru ka ugardoni ndo. Wandru le mzinga udjuwe ka uzingara ndo. Eka leo ramba ka kartsuli mahindru. E Azali mapesa rumia mndru ka uyangada kula kadja kana hindru. Kamtsi djonyo tsipi. Kadja kana hindru. Ele mapesa yahatru. E majeshi yala ndasi. E ze idara zila ndasi. Sisi nde ramrenda mndru. Eka leo rirenge zahatru, apvo katsi mndru itsohuwa. Yo nde mahala mbwana hata kwa lazima waswili. Yapvo mndru neno la opposition. Na rihentsi ze fikira zahatru. Na rihentsi namna uzendesa ze fikira zahatru. Sharti rihentsi ukaya leo, nuka tsiri dunge za lugha zile tuka hamba. Ngarendao radjirende ukaya sisi warumwa wahahe. Bahe adjirende mfaume, hapvo rakubali rike warumwa wahahe. Sha eka riharaya, haurenga ze dhwamana zahatru, katsi mfaume tsena hasikishi pvontsi. Na yo nde mana ya kila hatru kwa lazima ifanyike leo. Yo nde hamba ze fikira rendi yo leo. Ngarirengao ze responsabilités zahatru, djo ka sisi wanantsi si ndo wenyi ntsi. Sha tsi Azali. Na sisi ngasina ze fikira za wendese ntsi. Ngasina ze taratibu za wendese ntsi. Ngasina ze mali ya wendese ntsi. Samahani Barwani, sha zindru zo makanizo. Haina usiku wakaona nizo, wakozihabili, publiquement. Ngo, wakomori wendji. Wakana ralo ndani, wakozao, ralo pvondze, Wakofikiri ka ngamani, anyi mbinga zahao, ngamwadaliyao ze ndrongoo zahao. Sha idja dommage, wakati zo ngamtsambaliyanao, ani hamna tsambaliya, huso tsambaliya hwendza. Idjo ko tsaza kizo Komori ndo. Ani makalo kaya Komori wakoza ngwadai ngwazambao. Sha ila ndziya wamba ka Azali ngukoza Komori ha, heze ndrongoo izo zo kweli. Yo kotsudjoniye, mana kadja paro fanyishiha lo handani, randzima ha ndjesiri, Komori yarenge istiklali, wakabuha wana wahe Komori pvondze, wadjo wade wabeze tabu zilo mwa Komori, he namna ini, zo zo kweli, kotsudjoniye mbapvi. Sha, ndo pvale mawaswili leo, pvale mawaswili leo, pvanu mu, namnadje, namnadje, mana, ndo na, tsina harumwa, ufuntsanya suala, rono wanadjana waka pvadzima nanyi, wanu leo wao wadjipara mabedja. Wao société civile. Mlo kanya wo pvala. Shelo Faridini wala, harumwa ze micro zila, wananya, waka pvala. Bahi wadja, besenda zinu izo. Woneza ndrongoo heli ziliyo, wadjivuru, walanse appel mabedja. Wana statut la shama la kubala hunu Farantsa. Wafanya acte ila, wapvire wasihi. Zila kwadja mwana, sha wazi walansa, anio, walansa cagnotte, ya liste, mndru adja ndziha no dja sihi. Miwono nyontsi piya. Ngapvo nusu ya hanyu, mana wazamba, mana yandru wakawandzia piya watimizi djano heya. Sha owasi hawanga, wararu wane. Halafu tsu anda linu mana, rono kaya, mka déterminé, Azali na rohe. Djaha, djaha si, Monsieur Barwan, kudjasiha, wananya kwadjasiha, imma na hindri. Ukora Azali, au kafikiri wala wesanga ndo wafuma, wafe, wafungwa, wafungwa, wachililiwa. Imma na hindri. Suala muhimu hako. Hada lilonesa ukaya mabedja, wala wandru ikao ngwao harumwa collectif ya Paris. Wala mengoni mwa ezi ikao ngizo harumwa collectif ya Paris. Ngapvo mabedja, ngapvo Fahari, ngapvo Union de l'opposition, ngwao harumwa collectif ya Paris. Ifikira usi ya Komori, katsi fikira ya mabedja. Donc, hada lazima urielewane. Harumwa i congrès ya rafanya Lyon, waka atelier ya husu ndrongoo hama ndizo stratégie et notion ya débarquer, ya ufanya débarquement, rafanye marche, rafanye soulèvement, zitekeleziwa harumwa atelier, zitwalilwa ne atelier. Mwanama Farahan, haka harumwa atelier, kele kasi, kama mwandzishi wa atelier, warenge fikira, wairumia, inamna ika waka wairumia. Donc, abo kapvatsi mabandano, baina hizi ndrongoo zadjiri, harumwa omwando hizi ndrongoo, no mwiso wa hizi ndrongoo. Sha ngapvo ndrongoo ikao lazima rizielewe. Ndrongoo nde utosa shitrendo shafanyiwa. Ndrongoo handani. Uka shitrendo shafanyiwa, shienesa uka mashababi, na wandru waduhazi, parce que neno sio shababi ndeze fikira, sha tsimaha, waenesa ukaya ngarendao Komori, rende rafanya ndrongoo. Ndrongoo ra itosao. Ndrongoo ya pvili, sisi, hata mi tsombia Farahan, ndo mpango ifikira. Yaani, umpango wa fikira, tsi ufanya trendwa comme ça. Sha nge lazimu shipangwa. Ndrongoo, ndrongoo, ina ngala ko ushifikiri na wakati uwo. Shinde si ndrongoo. Kwenesa uka, wandru djana wandziha, wandru wararu warenda. 3%. Abo, yo, ndrongoo ikao, kazidja préparé. Sha, ngapvo intention kazidja. Hiyo tsi mbi. Parce que roneze conséquences za shitrendwa wafanya, sur place, roneze Azali ya campagne ki. E ma journaliste oka usi, e ma journaliste. Na bunga bukari na démocratie. Wahenda après, ni mwana mshe hatru Fatima, namna wafanya, waredjeza. Hamobilize ma militaire pia. Hama journaliste wa ile. Ezira kadja kaswabaha. Holi wambe fikira tsi ipangwa harumwa congrès Lyon. Fahardine akaya harumwa Lyon warenge fikira, wafanya liste. Sasa ana Lyon randzi. Ndo djandzi, kudjaka djandzi. Mimi, djandzi. Ok. Sha pva wasihi. Wala mwe fikira yahanyu. Oui, oui. Mana wako collectif, waruma wasihi. Bien sûr. Mwendo mwone zadjiri, kaha baada wasiha, zo kweli, babadili harongo. Imana watsofanya suite hindri. Mwadjiréveiller nyinyi maka Lyon, kasha, efikira ila, rakara fikiri ngiyo ndjema, ba wonga wa nusu wasiha, na rewe ngari, ok, za barini. Aba mdru ngiyo za na kaubelesi. Aka shitrendo shafanyishi, na tena aka shitrendo shihu, shafanyishi. Lazimu sisi rifikiri eze conséquences shitrendo isho. Ritwali e mahala zakiri, ne mahala zatsukiri, ne mahala zatsukiri hendeni. Ili ridjipange ndo. Sha pvale zindru kazidja pvala. Apvo nge lazimu riredjei, wakasa waredjei, ridjiri kentsi pvadzima, riwone enamna shitrendo shapvira. Rifanye umtwala washo. Ridjuwe mna tuka u- Ende wena ndo, mana pvanu usoro harumwa École de Paris, tsi duwaze, pvanu kutsi wena we, ngawe harumwa, bwana ya hawe, tsi harumwa place publique, ani, nda wena ndo. Pvanu mutsu djeleze ndo. Ndjaro harumwa École de Paris. Sha tsini sa katsi, neke ndo mana hangu tsini kamndru, yambe mutru ndo ndziani. Mndru para Docteur Halidi, hazamba tengo ini, kamumdjuwa nyontsi pia. Mwone dhwamana, katsimnika, tsimvoti, tsimnika uaminifu wangu kaelesi, katsufanya ze ndrongoo. Tsimrumia wandru, yafanya ze ndrongoo. Yaparo wandru tsi pia, pvanu ngapvo wandru wendji, ngapvo ze Shafiu, ngapvo ze Nashida, ngapvo ze Yunusa, ngapvo, ani tengo djindji, ya École de Paris, ngapvo mtsogo madélégué, parce que wandru votewa, shaka marengo mendji yaka harumwa École de Paris. Yambe de miadi, Halidi yanika. Ya, rongowa yazamba, na rassemble wandru tsi pia. Basi harumwa tengo ilo ngami. Sha mimi ndjaroha harumwa Appel de Paris, au contraire, ngamdungo ye Appel de Paris, ngamfanyo zi hazi zangu za réflexion. Hauka leo, kaina ubidi nende tsena nahime, nivurane na Hadidi. Tsimwambia ze ndrongo zangu, kamba nguzendesa, kamba ngudjo zendesa. Yapvo pvasa, ndo mwambia wala wandru waka apvo tengweni ka, enda fanya zila ndrongo. Sha ketsubidi, leo, yaziye omwendelo usoni, eka kana ushinda ngilazimu ya pare wandru, ya wambi eka kana ushinda, rihentsi wandru wadjo ushinda ze ndrongo zinu, rende harumwa règlement intérieur, e collectif ya Paris, i rassemble. Ila collectif, ila tsi ne kundi, wandru wararu wane, lazima i rassemble, e collectif. Ngudjo mundro buhari yapvo. Hena wakati ze ndrongo za uka rassemble ziliyo ngami. Wa, fasira ukaya leo, ngawe pvadzima haila ngamkorejeo, ngamwanalizeo ye départ no mredjeo wahe mabedja Komori, ze erreur zafanyishiha ngamzikorejeo. Ngonike espoir yaho Komori ukaya nyinyi Collectif de Paris, au daula ya haki ya Paris, ngamdjofanya départ yo redjei Komori, mfanye suite ya mabedja. Izo tsi ndizo nahamba. Ah, yo suala, hula mamze ngamtwaliyao ye bilan ya mabedja, yaani, hule fikira makaniyo, yaani, ngapvo espoir maudu ya msenyenya ukamnasi. Pvanu ndza tsi djela basi. Sha ngamdja zindji, lazima uzitwaliye. Sha, izo nazo nese, kashitulwa shahe mabedja, shilete ndo ikao, ngisho na hadisi yasho. Voilà, donc, randzi Lyon. Rangu Lyon. Voilà, hein. Hadisi wakati huo. Zidja zifanyishe kirila ngamrengo kaya, wafanya ndo wafanya. Haukaya, ila expérience. Nenge kwadjaka fanya, karadji shila tunde yusumo iyo ntsi pia. Donc, mwa féliciter wafanya shetrendo. Ngerinika mvule o ya ufanya ndjuma pvala. Sha tsina udjo hwambia ukaya collectif ya Paris, walenge ze ndrongo wafanya djo, no izo ndrongo. Sabu ngwa. Sha, ishetrendo shafanyiwa, sha mabedja, kashidjakaya. Ruba manga tukaenda Komori. Wa Komori ndo wakurusisu, alibana mtsoja hiri. Sha rifanye mfano, aweso alelo kina kaudjina mna ila. Yaani, bani bwana inu bwana étape par étape. Ngapvo, wandru wa mada ni ma journaliste kaunde idura hanyu, yo uri bousculer. Si sont des sociétés civiles. Sha si ngaridjoka umuda ya tsi ndrongo nyangu. Hauka ubadili mentalité ya mndru, yo tsi nyangu. Ubadili mentalité ya Mkomori, madhhabi ya Mkomori, kaitsi nyangu. Mkomori shida djuka pvanu ngena haki, lazima idjafi yo tsi nyangu. Ngudjuka Komori djuka tsi djuka lazima idjafi haki zao. Sha wende mwambe, ayi, pvanu kweli, ndi haki yangu ile kwa lazima idjafi. Pvanu ntsowa haki yangu. Pvanu ngapvo ndafikiri ukaza, zila ndrongo za haki zafanyao. Apvo Bakari Mfaume. Ibe kadjaka shabaha ya ukaya, e départ ya mabedja inu. Na mtsambale yo hanyu. Kadjaka shabaha yo mtsanganyanyo, ka shabaha na narike hadafu ndzima. Zinu mabedja yafanya, narike nde sujet hatru, ritsanganye pvanu pvaha, rifanye continuité. Kadjaka shabaha yo mtsanganya nyinyi apvaha. Zipia ngizo shabaha, zirenge, rizitwali. Kapvatsi ndrongo zafanyiwa, pvanu zilo mbi, apvo zafanyiwa. Hata mbi yo tsi mbi, hauka yo msomo. Yaani, mwandzo, Ah, sha ngapvo mbi lo tu ya msomo, mana, nde mbi yahe madjilisi ya Marseille, mapesa yarumishiha, ya tsutseda mabedja, na pvo waka wafungwa ya warenga mavuka, na rusema biyo randzi, awali waze biye. Donc, Mdru ambia, ndrongo udjuni ya leo. Naam. Imana madjilisi ya Marseille tu msomo hindri. Madjilisi ya Marseille msomo. Hauka leo karina ndarifanya madjilisi karina uyafanya, hama nde mnafanywa Marseille. Apvo msomo. Ndini ya pvili, lukaya, hamweza feza he madjilisi, izo zafanyiwa. Wakomori waelewa ndrongo zindji. Waelewa ndrongo zindji, uka ndrongo za usuma pesa, nge lazimu garde-fou zindji. Mimi, personnellement, harumwa habari ya Marseille, ngami dhwamana. Hauka mi ka dhwamana heshi ikao shahe mapesa yao. Raone nyi bena ndo ndatsilwa. Besi no nyeso Marseille ratswelewana. Hata rako lazimu ribe harumwa ndrongo za kimahakama na djau na djau. Emisomo yontsi pia rirenge. Leo karina udjuwa. Ewo no siku ewo wanu organiser madjilisi ya saya. Wakati msomo pvala, haina ndrongo mbi zapvira zo msomo. Ngidjo bidi sontsi pia risome. Rirenge omsomo he mabedja, rirenge omsomo he madjilisi yao, ne mapesa yandjia. Ndjo karende jusqu'au bout harumwa affaire iyo. Rishinde, rike, na izitrenda zidjo da mdjumwa pvala. Yo ni mana pvakule wonga sina nvuu. Zo wonesa uyapvo, ntsudunga, ntsuka d'accord dami na we, shizungu, ntsudunga ya fikira yao. Yaani, inu mouvement ikao, nyinanyili, ngesomao. Ngedjo ufanya erreur zindji. Sha ye zimvu, za mndru zasome, ndo ukubali yangalie zembi. Mambo, mouvement ngiyo nyinanyile, he isimu mabedja, au ndo wanadamu. Mana Faridini, voilà, parce que wo, voilà, ouais, ouais. Pia hao, lundi de 24 mars 2019. Oui, oui, oui. D'accord, ok, c'est le. Yo nyinanyile, ha, hizi taratibu leo kanga tokora jeni ngona sanga sa règlement intérieur, ila ukaya CCED kafanyiwa, kaja shinda ufanya ndrongo, FTD, rakarai hantsi, ntsi zeno kaja shinda ufanya ndrongo, ngasina gouvernement de transition, kaja shinda utsanganya zeno ndrongo zontsi pia rafanya ndrongo, yapvo mndru renga, ikidhwamana mndru paka ngapvo ndrongo zitsohenda. Yaani, pvanu ndrongo tsi ndo kazi, na limenye. Kazi tsuhenda, pvanu wasa zalia mundru, madjeni wakandza uzenese yao. No. Sisi ketsu lazimu ridjishinde, sha nge lazimu rimshinde. No ushinda rimshinde, nge lazimu ridjishinde harumwa ze mbili mbi zahatru. Haina mndru ndasi, yatafadhali, yadjikome ya maruhe, yabadili mkayo, yabadili mwendo. Yaelewe kahe, kamba daula haki, izitrendwa na zike za haki. Marwani, ngamfikira ma wakati ma journaliste waka usiya Komori. Waka mwana mshe wa baliya. Sha baliya wa baliya, wende waretewa. Yeye kabidi yarete sha wadunga ridjiza yeye. Donc, waudziwa dwa wazungu, ma journaliste, shiya wa baliya, hawadunga na wadja. Sha kabla wadjasiha. Hata hazamba, harumwa ni wa mkinisha ukaya, rawadja kutwa wenda zaho. Sha kudjaka yapvo, hata hamdungane nga waka politique ngwadjohenda, kwadjenda. Hadja, sha baadaye hadja. Hende sur place, sur le terrain. Mana mipango tsina pvanu, hazamba. Kahende, haka négocier en coulisses. Ya liste ya ndzihe, mndru ndzihe. Mabedjengo Komori, hene mndru ulo tayari. Yasihe Komori, yende yashangiriye, yafanye marche pacifique Komori, yamwandzihe, e billet ya bure. Ake billet ya bure. Sha hende hazunguliya hata zéro, kapvatsi mdzima yadja ndziha. Ntsudja kubatisho kayapvo, sha kapvatsi mdzima yakaya pvo. Iyo ngoni tafsiri ni. Yaani ngoni kwa lione la mbwana mtsahau kaya, ya daula ya haki, ya ukweli, na pvwana nyanyi wasihi. Ngapvo suite ilo pvanu, imobiliseo, ibala wandru wasihi, wontsi pia kotsi ya kubali yasiha. Ani nganyi wahara olini, djo silo tsokana ratembe, sapologie ndi République, na menge daula yake. Yaani, mfikiri ukaya, ndrongoo za pangondo. So, sa affaire ya husu mabedja, ye plan, mission ya Farahani, République, tsamba ka est-ce que pvanu ye préparation ifanyiwa. Tsi musi suala. Sabu ngoni. Pvanu ndrongoo za préparer. Leo ntsi djodjo mdjeka ndjambe ka mndru pvanu ngamina billet bure, unike one Komori. Kekiri. Pvanu, nenda lele wandru. Ni zinu haba kina kwa zinu kondani wandru tukubali wana. So, kama mi ndjadja ndziha harumwa liste iyo ya wandru Komori. Hamwe lazima nidjeleze mimi rangu. Ngena bizo ndrongoo djina. Mimi natsudja ndziha hindri. Mimi natsudja ndziha ize taratibu za kufanya. Hauka taratibu ama ndizo ika lazima kangizo wandru, rizione. Rizitwalindo. Ridjuwe, enamna zipangwao, ridjuwe, ne zitrendwa lazima zifanyiwa, ne zidhwamiri, ne namna zidjoka hudja. Sha tsi mngu wakali urifanya ndrongoo zaila. Yaani, keza ndrongoo izo. Izo tsi zitsaha. Izo katsi zitsaha. Zihentsi wandru, uno wakati wa journal ndjia journaliste. Sha leo mndru kana ukila rohoro. Hauka ngamdjo nda nafanye fidjo Komori, pvanu tsi ndrongoo za Komori nafanye fidjo. Tsombe ke mbwana ye mabedja, enamna wafanya ila, ngapvo leçon zindji za urenga. Sha, e préparation, kapvadja kaya préparation. Yaani, kuno ndjo ulawa Komori, ubali wa mavio, udje mbe kwanza ndziha wandru nde Komori wafanye dja. Yaani, izo ndrongoo za improvisation. Na relewe improvisation na préparation. Yaani, leo nge lazima uripange ze ndrongoo. Wo msomo hadani la munda, kama fere mabedja. Nge lazima ze ndrongoo zipreparewa, zihudumulwa ndo. Ngodjo kaya, mniko mfano. Sisi wa Komori, si ufanya action ya 80%, na préparation ya 20%. Mafumvu 20 harumwa djana, nde upanga umpango randzo rifanye. She 80, ndo ufanya ze ndrongoo. E mashinwa nde kinyume. 80, ndo upanga, 20 ndo ufanya. Basi wako waswili ndawa. Wako waswili ndawa. Mwana mataji, sitaji, ndo hudumu ze ndrongoo. Eka ze ndrongoo zipreparewa ndo, mkisha rishindwa, sha ngaridjo waswili. Sha nitsi mngu hebe hebe, kartu pia mdjo ndza mavio, mwana mshe wangu mdjuo, mndru wa twani, mndru wa mwaze bwana. Eka puza mwaze bwana. Sha ndo kina djo nambe kama mwandzo nde, kama tsu kubali na ndeze barinde. Parce que ndjaona ze ndrongoo kazi pango. Au wandru ka waswili bani. Wo msomo wasaya, mwana sa uka, nge lazima ridjipange, no, no, no. Amna dje hamwe bwana inu, hudjimbi fo haya. Nge lazima ridjipange. Rirentsi ho udude ya Azali bahi. Yo kena utosha. Sha nge lazima rikane hena fikira, rikane namna upanga yayo, neze fikira redeshe wa Komori. Yo ndo wakati wa Komori, wadjuna kasi sonro, bali ya ndrongoo, wafanya ndrongoo. Sha tsu kaya rikane djimbo ndo mba ka Azali na lawe, Azali na lawe, Azali na lawe. Izo ri mhalizele djimbo ile na katramba kana lawe kutoba mdjo baki. Isha lazimu leho, karitsumtsaha, karitsina haja naye, karitsumwaza, karitsumwona. Sha ngarangalie ntsi yahatru. Isho lazimu rangalie ntsi yahatru. Hauka eka ngarangalie ntsi yahatru ngadjo itartibisha. Amdjo djana masuala kama kudjadjaniwa, shili singo djuka kudjaniwa, uswedi ya. Alidjo idja, alidjo idja, sha apvo kabla iyo, samahani, nandzi tsandza ndjo leo, haukaya ngasi harumwa la mabanguzi. Neze erreur mfanyao, ze erreur mfanyao, zahanyu, no wananyu, kwa départ. Rono rangu ngasina mfumo kamili. Wahabili maandamano maudu devant l'ambassade ya Komori. Haulani makalima. Ishiando. Haulani makalima. Ehe, ambassadeur wa nyumeni. Yapvo ya huna Azali yatekeleza. Usiku karinga dhwamana za. Ingizo waka djumwa yapvo. Dulani. Hazi mlungu fanyana usiku. Ezi ya Azali. Eba inu. Kamtsi ntsudje hekima ngani. Mamba Azali nge illégitime. We illégal. Kamwana uniyo. Lemo hao nome wandru. Wandru wanu wadjo warenge ze fonction zao ngwafanyao. Ishe dialogue, wamba, ngwalaniyo zo yahamba. Kwatsulaniye mndru yanomewa harumwa gouvernement ilo illégitime, illégal. Sha ngwa condamneo e makalima yahamba harumwa ambassade ya Komori, ambassadeur. Ani, kamtsudji contrarier nyonyi wa, ani bo mwanama. Kamparo wa Komori wadjende wafanye manifestation ha makalima ambassadeur yahamba. Sha kamtsamba narende ba ola wadja nyumeni ola, wande wala ritso wandza, watso harumwa, ritso kubali gouvernement yinu, ani kamtsudji contrarier. Engo, ngo mongona kafanya zana ngozi, ngodjo henda kuna kahenda. Ntsudjo ro manifestation iyo. Ntsudjo ro zana ngozi, nambiya wo, tsina udjo zindjia, ro, haka mi tsi mtandjifu, wahamba nungwe kantsu zidjuwa. Donc, tsina udjia ro suala. Dana wanu wao, ikao kawe nao république, ka, madu katsi république. Sha madu ngao devant l'ambassade ya Komori, Paris. Izo ndjuwao. Ngamdjo soutenir haina itrendwa ikao ngashinesao udhulumifu udjiri mwa ntsi dju. O wandru wafungwa. O wandru waulwawa. Enamna entsi yangamiziwa. Enamna wakomori watabihao. Haina itrendwa shindri yao harumwa esa siyo lazima nishi soutenir. Ye zinu, ze fikira izo, aba kudjeka zidjuwa, aba ngozidjuwa. E fikira ngozi condamner, ngozi jene mlaji. E fikira hao. Wende, harumwa le jumba lahao, kala tsi la Azali. Ela hawa Komori. La hawa Komori, no, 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 no. Walani makalima yahamba ni ambassadeur, yanomewa ne gouvernement légitime, watso yandza. Sha kwatsu rejeter, sha ngwalaani makalima yahamba. Engo nikafasiri. Kwatsu rejeter hindri. Ha? Kwatsu rejeter. Wamba kwatsu rejeter hindri. Wamba kwatsu Azali gouvernement, ezi Azali. Anzi le 24 mars, ye illégitime. Illégitime. Voilà. Abo kabidi ba, voilà. Narukubali nayi, kodi akola manyi nyi mtso mwamba o, si mnga mozi saoni. Sha idja, hanome wanu. Exact, ya, amkubali, amkubali, yo de shara sha faya 2000, sha mweli. Donc, ijo tsinda si sha senti. Exactement. Sha idja, we hanome woyi. Apvo nalo kabada wa jumla mare waziri zontsi pia, wonge légitime comme tsikubali mzi rejeter. E kahilo dja hunu muhime mumlani. Sha hadja, kamkumdane makalima yahamba, bari hamba ngudjo kenda mfungeni. Heni djenda yapvo, henda harumwa mwangu wa ambassade. Hamba ndo ntsi la mahenda iho, ngudjo porter plainte. Ngamlani djama ndizo, ngamwendao. Ani ze ndrongoo izo ngozi. Ene mwelewe namna mwelewa ze ndrongoo. Mwelewa tselewa ndrongoo, ndini yao. Anga ngamwendao mwareme makaulu ya mndru ikao mwamba ukaya mhantsi katsi légitime. Exactement, c'est ça. Voilà. Donc, yaba tselewa ndrongoo, suala yao. Donc, isha nyelewa, hama na mwelewa. Ukaranguma baka Azali katsi légitime. Ya wende ne ndrongoo djo ufanya, hau ya djo hamba, zotsi, zotsi ndene. Sha pvo, ngapvo sisi ngasi harumwa ndrongoo sasa ndrongoo zilo illégitime. Yaani, wewe mtu ambao kama uli manifeste, apvo kama ngam légitime wo. Ye mndru. Non, apvo katsu légitime. Apvo mwelewa ndrongoo na mahai collectif. Uka wo, harumwa fikira hao, ngwele sa kwa toujours ngwa rejeter wo. Ile za ndrongoo za Azali, hauka nge illégitime, na hena ndrongoo djo ufanya pia kazi rejeter wao. Yapvo ngo tujua ngendo ka, mana manifeste, kwamba Azali ka, apvo ngo tujua kwa uja mwere zo ya pili, na kaniyo. Ya uka, ele mwamba Azali nge illégitime, nga manifeste za barindji. Tujambe kili kwa nge illégitime. Pourquoi mwa manifeste? E mana djo manifeste. Ha, dhamiri ndraru. Un, ndentsi, ndo ulemengu. Parce que zo ndrongoo nkuu, ukaya ntsi wadjuwa ukaya riharaya, zo ndrongoo. Zo ndrongoo. Kavida zabo, kavida ziri ziharaya. Haukaya, zo ndrongoo, kazisudunga sharia. Zo ndrongoo za mndru wandzo fanya zo wandzao. Yamenye zo ndrongoo ntsi hatru, hamenye sharia, hamenye ntsi, hafungu. Kapvatsi ndrongoo mbi yatsofanya Azali. Apvaha ntsi hafanya mna itreya wa. Irani haitreya. Lazima hena mkomori yambe tsi djao. Yahima yambe tsi djao. Sheke tsutosha. Yaani hula hadara hime ambassadeur ambe ukaya, ngarilaaniyo, e makauli yahamba pvanu. Ne mndru ikao kedja lazima beze ndrongoo zinu ukaya nge illégitime, ngarudjo irenga harumwa sens iyo, uka ngarimlaaniyoni, ze ndrongoo mfanyao, nanu wandru ikao ndeni. Donc, ami harumwa logique ya raisonnement scientifique, djo ka d'accord nami na wena, mbe ka holiho mwamba ka kamtsukubali Azali. Apvo nene ze ndrongoo afanye kedja kwa lazima mtsinike importance. Sha mwende tunda uhundre, eka karidja réagisse, harumwa nukta iyo, rainisa ukaya, ngari rejeter toujours, ngari rejeter ze ndrongoo Azali afanyao, ngari harayao ze ndrongoo Azali afanyao, apvo idjo kamba ngarikubaliyo. Sha ngapvo namna pvili yo haraya ndrongoo. Ndo ufanya ndrongoo. Yo nde ya pvili randzo rwaswili. Yo nde daraja nkuu randzo rwaswili. Bali ula ulomba ka Azali nalawe, ilo mafitsi, ndo mbornaji. Rifanya, rifanya kina ubadili ndrongoo. Ye ngudjo amba ka lawe yabaki. Yo nde djibu lahahe. Ye mana hindri. Naridja harumwa mno fanya ndrongoo. Hauka Azali, ye nge harumwa logique za pouvoir. Ngudjo conserver pouvoir, ya garder ezi yahe. Hauka hindri. Nge mfaume, ngurenge mapesa wandru wafanye zo wandzao, ngulekezo wahahe, owana hahe, ye famiyi yahahe, ye arana, dwa wananyisha, no wandzani wahe. Ze ndrongoo pia ngazendao. Harenge ntsi ya kamili haifanya itiya shaha, hafanya bonga, ngurumie zo wandzao. Mndru amadu wakati harumwa logique kama ndeza hatru zinu. Sha nge harumwa logique za uconserver. Harudi ngudjo kayi siswa pvala ngudjo hukumulwa, yafungwa. Emba maha yambakia, ya uyenshi. Hauka zitru dafanya zo zidziro. Za uwa wandru na ndrongoo zindji. Haizo ye nge harumwa logique ya ukaya conserver pouvoir. Sisi ngasi harumwa logique ya onde santsi. Yapvo ngapvo ndrongoo mbili zilo tafauti. Yaani, Azali yo ngudjo kubali kentsi hadisi ndasi naye, sha eka kutsudja mtowe harumwa yezi. Mais les conditions djo poser la tabu, hama nda zinu, ngiyo yawe kantsi. Ngamdjo hadisi na mi na uzindrongo pia udjo kahandza. Pia kapvatsi ndrongo tsudjo hadisi, ndo ukana baraka. Tsena Azali kutu mdjo tata baraka. Sha eka unda mbaka ya pvanu. Azali uhibiye zingo tembeyo, pvanu we mwidzi wa siasa, we mwidzi ufanya coup d'État, harumwa coup d'État. Parce que pvanu, ngo ukati haitendwa she kifudhuli. Rangu wakati manda hao yahisa, wakawavotewa yahisa. Yapvo ngo mfudhuli. Yapvo mbadjo kana ndza ishiye. Apvo kapvatsi dialogue. Swala langu pvondo ya dialogue. Azali habile dialogue. Hapara. Wasi wadjeni wa Komori ndo hadisi pvondo ya dialogue yinu. Wendzao. Opposition nesa ile picha lahao. Sha Azali ha maintenir, ba hata wandru wa mouvance présidentielle, e CRC ngwao harumwa campagne. Sensibiliser, wende Mwali, wende Ndzuwani, pvanga Ngazidja, ngwadjo midjini, e dialogue, dialogue, e dialogue. Ngapvanu za parti, zonguha, RDC, ya Mwinyi Baraka, ngapvo wandru wadjidéclarer, kwa ngwadjo hindra harumwa dialogue yinu, e Collectif de Paris, daula ya haki, he. Pvanu kondo liyo, tsi ndo wanu wasa wa utsowe na wapvaha. Yewa, ngoni tafsiri ino pvanda dialogue yinu. Eka hukurubiwa, kwadjenda wa dialogue wena Azali, wone zembi zili yoho tsaha mhadisi, nike condition. Au kutsukubali holiho Azali nge légitime, harumwa zana ngozazi. Ewa. Hadali ndjaro harumwa collectif. Muturaji suala hilo, ntsina bwana na kauti mana nao, ntsina. Kutsu participer harumwa ze mikontsi. Dina wakaka dina, indura mniketo mana, haliji, yalekezeza no beka ndo haleka mwanzo afanya. Ili nike clair définitivement harumwa ilo kutwa hilo. Ndjaro, wala ntsina uroha harumwa collectif. Ngarandza urongozi ende, kiwasta pvatsina uvurana. Ngarumiao ze ndzia pia za kibinadamu, za kimastehi, ili yafanye ze ndrongo kombe baka ngozo afanye. Ngamumtsaho yazifanye. Ndrini yasaya ndo nesa harumwa dialogue yinu. Wanu dialogue fasira dialogue wanu ndo waili, hau mabakia, wandze wahadisi ndrongo ndzima. Ndo wanu dialogue. Yaani dialogue, kuna udjo kango tsaho hula, ola ngutsaho hula, ngasina funvu. Tsali nila ndrongo, randzo rihadisi, harumwa ze ndrongo, rizihundre shawiri. Ile lukanda. Eka relewana ka, e dialogue ilo pvanu, ndo ukaya. Randzo rirekebishe omwendeso entsi yahatru. Yaani, la gouvernance ya entsi yahatru. Yapvo ngaridjo harumwa sharia sha entsi. Yauka, leo, ngudjo kantsi, baada sharia shiruhusu kentsi. E namna Azali yandzo yaendese, ngwandzo yahentsi namna mbili za dialogue. Ile naka uzenesa pvanu, ukaya. Ndrongo kadha, izo kapvatsi dialogue. Uka ngudjo yende mana tswandza iyo. Ndapvi yatsuna haki. Ndapvi yatsuna haki, kando katsina haki ndo maele. Ndapvi dja kubali hadisi zinu. Yaani, ndio tuko kufanya ze élections za 2024. E 2024, mwandzo djifanya, mwandzo djahada iwandru, yarenge foto ndjema, yaenese ka pvanu, ngamwendeso ntsi, wandru pia ngarihadisi pvwadzima, ya préparer 2024. Yafungu wandru, kabla he date iyo, yarehitswa, wadjo mtaabisha, yavotewa. Isarelewa, namna kufanya. Ile ze taratibu za Azali. Donc, il y a besoin wakati unu, yaritiye harumwa she nyumba, yarisonye, yariuwe rife. No wandru wadjo enda harumwa dialogue, wandru wadjo ulawa. Wadjo uonesiwa ze ndrongo za Azali. Zinu taratibu ya safari. Yaani yo kadziro, kali mndru wa siasa, hau mndru wa société civile, yakubali hale makado kume. Mahala mndru afunge mna mbe kado mbili, hata kado ndraru, hata kado nezo kaya zindiyo. Azali, ça va, ça suffit. Ndo karitsina dialogue basi na Azali. Azali katsondza dialogue. Bali ndrongo za udjarabi namna ya ubaki ya mwezi. Yo nde dialogue yandzao. Na sisi, ye dialogue ya kweli randzao, nde gouvernance, nde constitution, nde retour constitutionnel et institutionnel ya hentsi yahatru. Ndo redjeyi harumwa ze sharia mshidji za hentsi yahatru. Iyo funvu ikao Azali katsuhandza. Ebo mi hamba hindri. Mais, mambo karo karitsina dialogue, la sina mndru. Hauka zinu ngandzo rihadisi, izo tsi ndizo sisi randzo rihadisi. Hapvo sisi wandru wahe opposition, nge lazima rikane dialogue yahatru. Baina hatru. Rifikiri zifikira zahatru. Ngudjo dialogue yahatru mana idjuka muhimu rani ya hindri. Yazidi dialogue yazidi sediri. Yo ni périmé. Pvanu Azali la pauvre la koka dialogue yahe. Kadjakiri. Wandru haraya. Emana hindri. Mayi muhimu katsondza zihadisiwa. Pvanu ye wa SRC na fanyile djimbo laho ilo pia sha ilo djimbo la salavira. Tsidjiwe chauffer, kapvatsi mndru djola, shaula, shalala, shaola. Ye dialogue ya Azali wolo. Yo tsi dialogue. Ye dialogue ya kweli, nge lazima opposition. Waziye, udunge agenda Azali. Waziye, ulamba kanga nzo dialogue lesi na Azali. Azali katsutsaha dialogue, nge lazima dialogue baina hatru. Enge djo vira mnanshi. Waka wafanyishiha assises. Ika Azali hadja hazitriya shonga. Izo mengo ni mwezeno kwa kitu lazima dialogue lesi na ye. Hatriya shonga ze conclusions zahe assises. Riredjeyi harumwa ze conclusions zahe assises. Razi djapuliye lo na ndo Azali na Azali ye mwenye. Riparte harumwa bilan hentsi. Rangu wakati rarenga indépendance hata hudja. Ridjuwe zahe ndreze tsohenda. Ri établi livre blanc yahe ntsi yahatru. Harumwa yapvo, ipvo tuka uroha fikira za kweli za wendesa. Ripare ze ntsi ikao, zo wandzani, hauruna mikataba gasini zo, wadje wadungiye e dialogue yahe opposition. Rihentsi fikira zahatru. Ritsiwaze Azali na ritafadhwali. Riheke rikaya namna ya kwa ngarifanya ze ndrongoo zahatru. Hino wakati ridjwamba kamba ngaridjo dialogue na Azali ngarimnika wo mvu ya tsonizo. Na ridjihudumu sisi, rifanye dialogue yahatru hangu. Basi mhambiyo, ezi ntsi zontsi pia. Na haina mndru mwendza akili, udjona kamba ndo ndo, wabalighi, apvo lilo habala udovurana. Ndoro habala udwamba djao, ni mana hambia ukamba mndru djo kamwade, mndru aro harumwa wade. Ye dialogue shinu sho bahasha hatru, ya kwa lazimu djo ka, wenye dialogue ndasi. Esa si ndero ndza wentsi nde usoni. Wenye dialogue ndasi, hauka si ndero tabi hao. Wenye dialogue ndasi, hauka si ndero na fikira za utowa. Fikira hindri. Ndo ukana shaka sha kweli, ndo ukana programme za kweli za wendesa ntsi, ndo hantsi wandru wa kweli, wadjo wendesa ntsi yahatru. Azali c'est le passé. Na si kangara mdru anga le passé, toujours rigarde kani zinu ngo djo rumia pour l'avenir. Apvo riseridjere memzinga bo mdru dju. Na rirentsi, riprépare ye avenir yahatru, na ndrongoo za nyumeni, rifikiri fikira za nyumeni, ha ndrongoo zidjo ka wendesa ntsi sha Azali, c'est le passé, c'est Barwan, vwa makalima ya wale muhimu kaya mana Azali ngufanya dialogue. Afanyisha assises, ufanyisha dialogue. Yapvo yo ngafanyao ye zapvira. Afanya dialogue leo, apvo akubali kamba zando na idi yatse mahadisi wa Komori wontsi pia, wabadilishe, wafikiri maudu ya Komori ya maoro. Ibe aze terme mbili zinu, assises na dialogue. Ketsi shwa bahaba nyinyi, bwana mahamili ya résistance, yo wana ne ezi Azali. Yo kabili mnenge makalima marume nyinyi wanyi. Haila mtsambali, mwatsambali yana ukaya nyinyi, daula ya haki, Appel de Paris, Mabedja, CNT, nda wanu Front Commun. Mkentsi pvadzima, mnikene shabaha, hani mndru yadua ziraji zahahe, ze assises kentsi zifanyishihe, e dialogue kentsi ifanyishihe, bena ya hanyinyi wanyi, mkentsi mfanye bile mahamili ya bwana ya hanyu, matsunde baba hanu, sha zina tija zaido hulo, sha nyi mtsambaliana. Esha batsi shinu. Si, apvo ujadidishe fikira ya nahambia. Ujadidishe no, no, no. Ukaleo ngasi. Ye namnadje? Mana tsawe usa ujiretire, hamba unike dhwamana za mndru ya tsanganye wandru, katsu ufanya zilo amba yafanye, ye ukantsi hata ndi. Pvanu ndjakantsi. Rihimi ngalo wanao. Sha leo, e dialogue ya uzi, force pia d'opposition. Mambo ndo ze force pia d'opposition. Donc, kantsi rifanye, rirenge ze assises, rirenge ze conclusions za assises. Ridjuwe za kiri, ne za tsukiri. Ridjuwe ne namna djo tartibisha e Komori ya maoro. Non, non, namfikiri randzi nyi, mtsofanya assises ya 2019 na leo yahembwa nanyu ndandzi, nge mdjeza he Komori pia. Mana, e kamwe de mela dja pia kanu shinda, yo nde réalité. Nisha danganyi Komori wontsi pia. Na ridjire mahamili nyinyi, yamba na mradjifanyile bilan, eru rindri. Mwana ma sita. Pvanu, e mbwana yinu, hena usiku ngarifanya mabundjilio. Mabundjilio madjafanyiwao. Ngaridjuwao. Sha ngatsungo zilisho mtsambaliano. Mamfanyao ngamtsungo tsambaliana kamtsutsuka tutsanganya. Apvo kapvatsina tija ndjema. Non, non, non. Pvanu narikubaliana ka katsi harumwa dictature. Ndo koku, harumwa, ikao harumwa réunion, wandru wavurani tsoka pvala watsambalia. Mimi tsuambia ka mimi membre du collectif ya Paris. Ndjaro, mutsuza unitowe, ba kuna mbaka mimi. Sha ngawe démotivé. Ah, ba ngawe, ba ngawe mlama mi. Shahula, wa, ngawe na mimi djina. Wedja ishi, wakafanya harumwa ndjema, apvahu kutsi sur le terrain. Pvanu, wandesa collectif, tsi ukaya hena wakati, wandru tsi ndo waremane. Shina wakati wandru nika mndru, ya nika engagement ya ndrongo wa mredjei, encore une fois, ya nika engagement ya kamu fanyisa ndrongo. Ke tu lazimu kena wakati tsi ndo, nge lazimu ya redjeze, ya respecte parole ya teze no kwezi no ndziani. Harumwa ezi mouvement d'opposition, zahatru sontsi pia. Ngapvo erreur zindji za commettewa. Ça c'est clair, zi kartu zi haraya. Sha harumwa ye dialogue, ni fungwa pvanu, ye dialogue ka ze parti d'opposition pia, nge lazimu wadjihundre, wa parte na point, yambwao, ze conclusions générales, ze conclusions, izo ngizo yapvo, zahe assises, idjo ka permettre ritowe ntsi. Déjà, yele mana mba, apvo ho djama biyo, pvanu dialogue inu, anga mdjara mwe système du jeu ya Azali. Non, apva mdjo. Yedja eza henga zindao. Ah, dialogue, dialogue. Nyinyi mtsukabili ke point barre, kapvatsi dialogue. Narenge sho bahari sima dialogue, sisi, apvaha, ba kweli, be sinu rappel yahatru, rikentsi ridjisinge sisi. Ye bila ndi, indri ni ridjinikao, ya mahamili, ritsambaliane, ratsanganyi. Daraja mbili. Uzene sawa yao. Daraja ndani, de bila heni organisation. Ngapvo daraja mbili ndentsi. Wewe ngozi nditsindja, ah, mana apvaha yentsi na rerentsi. Yentsi nge djendao, angu ele swana Azali. Sha de, ni, hotsi harunde dalao, de, banga, mso mpango, ho mkontsi wahanyu. Parce que mana se kitisha uleo, tsidjiba kari, riparna ban leo, ngarambo bilan positif, ye udja pvanu représenter mouvement yahanyu, ya daula ya haki, sha pvanu udja leo udjo djeleze, e mana hende ni wadjiretire. Donc, na, harumwa ze place de la République, ze discours fanyao, sherike harumwa discours yotsanganya, ani, yentsi lo wakati Barwan haukaya, hulemewa, wananyaho walemewa, Wakomori wakana espoir ya mbadiliho weze ndo na Ikomori, la djana, la leo, zazidi, djumo zidi. Kwatsina mdru ulilia, kamtsu aminiana, kamtsu wafikiana, shamtsambaliana. Donc, Mkomori asa nge yatima, nge yatima. Non, non, non. Amdjo ambia ndrongo kao, afikiri ukaya ngo ndjizo. Harumwa ze ndrongo, ngo zi enflammé. Haina mouvement yo, c'est la réalité. Haina mouvement yo kana ze contradictions za. Mwana wa Tadjidine. Leo na taifa Farantsa, LR, ngo harumwa ze problème, Front National, pia Rassemblement National, wontsi pia ngo harumwa ze contradictions. Parmi eux, c'est nécessaire harumwa ze mouvement. Izo ngao yapvo, yaani, wewe ngo zambo harumwa hawa, tsaila, sha mi ntsu zirenga ukaya yo problème. Ngamzirenga ukaya haina organisation, hata mwanadamu tsi wenesa, ukaya udjihundra harumwa problème za santé, yaani, ngambana no harumwa izo ngo za haya. Tuze association, yatsanganya wandru wendji. Zezo mkini, shiyo tsi nde problème. Ye problème nde namna ya urégler ze problème izo. Eka leo sisi collectif ya Paris, ngasina règlement intérieur, yapvo ngasina le dalao la urivukisha. Ngilo yapvo. Na mami na toma djema kanga tu, wasula mwili lawo. Parce que, eze, na wende hula na, wadjo uredjeyi yapvo, tsi wambia. Uka wadjo uredjeyi harumwa e nukta iyo. Sha kam tu respecte. Ah, e pvanu, pvanu ngo, ngama nde sharia shilo Komori zela tu respecte. Mtsaho dalo ya haki, nyi kam tu stay harumwa interne. Na mtu bizi raisonnement hapo. Non. Ngudjo ne, non, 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 swafi. Yaani, pvanu, ngapvo zinu ngo sisi randzao zifanyishihe. Sha kitru kisha zitofanyishiha djao. Wakati, yorenga wakati. Yaani, hamada zinu zifanyao, riwaswili harumwa règlement intérieur. Ngarandzao riwaswili harumwa organisation. Ripviri harumwa phase, inu phase, collectif ya Paris, ipvirao. Amduka inu phase. Sha wandru wafanya we phase iyo, wasawa niswele wakasa ni mashopa, kesukiri. Apvo ngwadjo uredjeyi pvala rakauwana, ndasi na wa République, nombe ka anaritsi weso uhura, anari unyongo wa uhura, udjo udungana, nde règlement intérieur udjo kaufanya. Sha iyo ketsusongeza, yo imana kango fanya erreur. Ketsusongeza, ila ukaya rifikiri ntsi, hauka imana rindio pvanu, intsu kazi ya association tsu zidwena ndro. Basi sisi kartsi pvanu ka collectif ya Paris dwena ndro. Ngasi pvanu, ili rihentsi système ino djina. Wishana ndro ndjaba kareme Azali, rihentsi système ino djina. Eni harumwa discours yangu ngapvo changement radical. Leo mi ntsitia, ya urenga micro na baka Azali djau, djau, djau. Non, ça c'est fini. Nge lazimu ni proposer ndrongo. Yaani amwoni sokana ye point de départ yahatru, nde ze assises. Hauka iyo nde bila hentsi. Ye bila yo ifanyiwa. Rilekeza hauka Azali hadja ha ifanya namna kaufanya, ili ya waswili pvanu. Haimenye. Ili hazi ya himtsomenya bahi. Rilekeze. Ritowe ze fikira mufidu zahe bila iyo. Hauka kapvatsi mdru tsufanya bila. Ngo wakati uwo, yo djoshinda ridjuwe mahala randzo riwaswili. Wondo wakati e dialogue yahatru ilo na sens. E dialogue ya ze forces d'opposition. Sontsi pia, bali mdru mdzima, Azali no wandru wahe. Leo tsina na dialogue, nde mna mdru ikao katsi dialogue. Azali ula tsi mdru wa dialogue. Azali égale non dialogue. Sisi ngarandzao ribadilishe ntsi, karitsina besoin mdru tsandza dialogue. Sisi ngaridjo djirassembler pia, reze forces zilo Komori, ze forces zilo Komori. Rikentsi ridjifikirie. Rifikirie zo tuka ufanya. Rifikirie ze namna tuko zitranziani. Ridjilekeze. Basi mwambiyo. Azali wakati wasa sobansi, hauka mwezi karitsina besoin ya. Bali leo Azali mwandzo adjitie mpumu. Pvatsu sisi ngarandzo rimnike nvuu. Nge lazimu riziye uka ndo dépendre ne mdru oyi. Nele nahambiya uka imana pvanu maître ndapvo esclave ya kubalika esclave. Sha wakati esclave adjo kubalika mi tsi esclave apvo kwatsi maître. Kapvatsi dictature, eka rikubalika sisi karitsi harumwa soumission yahe dictateur. Mimi leo mrefuser. Ya mwa système ya Azali. Leo ngamdjo panga emishindji yahe ntsi yahangu. Ngamdjo panga ze taratibu zahe ntsi yahangu. Ngamdjo panga enamna bali ntsi yahangu. Ne zitendo lazimu rizifanye. Ndo nando. Ya, nikaza bali ya notsi dani. Ah, de mana bao. Yaani ze forces d'opposition. Ok. Wandru sore katsi djivumbua. Sha iyo générique. Ndo ka heni mdru wahe opposition, nge lazimu djo fasiri ya opposition. Opposition, c'est d'abord proposer alternative crédible. Harumwa zifikira, harumwa upango zifikira izo, e calendrier, ne zitrendwa, ne dia, ne dia. Ndo katsi djo hunide marengwe, ande katsi asi, pvanu kasi tiyari. Ne hishuli sharilatsa, karidjantsi mtartibisho ndrongo uwo. Sharindjia harumwa na zikuru, na djau, na djau, na djau. Haizo, wana problématique, ngwarenga ufu, harumwa e shatrende. Yaani, mwandzo leo ndrongo, hina wakati pvatsu objectif clair. Ne yonga sasa kwa djaniyo, de falike ya kweli. Ya uka ngaredjeyo harumwa ze assises zila. Ratowe ze conclusions. Ridjuwe daula randzao. Sha tout de suite na tunaangalia Azali. Pvanu heya hasisi, pvanu nge mwade, pvanu katsidja. On n'a rien à faire d'Azali. On s'en fout. Fasiri ukaya leo, Barwani ukaya, e système, ngokubali ukaya système yo ukaya uredjeyi harumwa ze micro za Place de la République. Apva mdjo, husa huziya kuno redjeyi. Kaila tsi ne bwana djo koshendja Azali, sha ngo harumwa réflexion zindro djina, na mbwa yindro djina, ye waye na Azali, pvatsina ze micro za Place de la République. Nde hali iyo. Mimi tsi micro, ze micro za République tsifanya hazi yahangu. Leo, ngapvo wanamaloya waendesa ze ndrongoo, wasoutenir wafanye ze ndrongoo. Sha kutsone, hana pvala uko katwakani, wadodja usoutenir, ukadingo ina. Tsikawenda kabla, après, heza basi République, ukanona pvala tsikawenda. Ah, sha pva kutswenda. Maudu kuna kenda ambassade. Kuna hamba kuna kahenda, non, non. Eh, voilà. E 2000 django djoenda République kuna henda. Non, non. Raha ze ndrongoo nifanya uka zidjahisa. Donc, tsina wakati uwo, na ndrongoo ya pvili, tsukaba wana tsuhende kaba ntsi. Ya mwandzo wa Komori walishi, utuka ulishinda waile wa ndrongoo. Eni pvanu, sisi rika pvala, ngasi pvala, ngarilekezao appel de Paris. Kudjesha wakati na lema mndru yapvo, ngamtsaho ye engagement yarengwa, i respectewa. Yo parole normale ya responsable. Ifanyiwa. She collectif, ihana ziwe zindji. Limena kahima. Ena mahala mutona mndru he collectif. Wandru ule ukangwa tawao, lazima haraka riwa rassemble. Ende hazi hangu. Hauka pvatsika animateur, tsi animateur zangara micro basi. Ndjaparo karma groupe, imana hindri, na tsiparo djarma groupe. Wandru wala pia wandru hangu. Ina wakati ndjo karma groupe, wala mfanye particularité. Ndjaparo kaya. Hazi lazima rassembler. Rassembler e collectif. Sharia leo kaya. Undjo ke collectif ya paro wakati aka rassembler. Anamba, c'est-à-dire, ngamwisherehi, rikari fanya hata ze conditions za ke diaspora wandjie harumwa table ronde. Karizifanya ze conditions izo. Ya mwandzo sike collectif ya pare, ino collectif muhimu. Hauka ika harumwa ye prospective, ika harumwa uwezo wa utwali ndrongoo, wa utwa fikira wa ndrongoo. Eka pvando hudja mahadisi, sha ze fikira zatru lazima zika harumwa nukta mfukare. Juste, sha mwandzo sike collectif ya pare, c'est pas n'importe quoi. C'est pas n'importe quoi. Donc, ngilazimu ridjuwe namna djoko ibaliya. Na si rikantsi sharia, ngilazimu ridje harumwa sharia. Dje namna rambiya Azali ukaya stehi sharia, dje namna ridjwambiya wao tsi pia collectif ya pare kana respecter. Hamisi Barwani, namna dje uhabiliya utowa kalima wale rassembler, namna dje leo udjoka upara ze collectif Paris, Daula ya Haki, daula ikao wana nao nezi Azali, yoka pvadzima, udjumka tsi mhadisi, mdjifanyiliye mtwalaa wa nyumeni, wo tsunga ezapvira nayi, ni za kasiba mtsambaliane leo, no hadafu ike ndzima, imbwane ike ndzima, baina yahanyu na adversaire Azali, she tsi ki baina yahaho na mwananyaho kadha wahe Daula ya Haki. Makalima hini djo kamba Komori, wananyaho kawa hamu nganya pvemba na yinu, amka pvadzima, mkinishi harumwa, ikawe kutsina heni, sha mkinishi mdzima rawango na harumwa wewe, makalima hini, yo utsanganya. Yaani, kidhwamana mambo fanya na critique. Ili kidhwamana. Yaani critique djoka clair. Sha tsi critique ya tsi intense, tsi procès. Amba ndiyo ndo kaza ifanye, bala ula, djau, djau, djau. Ngapvo hata video zaka yafanyiwa, mrende, namna ka, ndja répondre. Pourquoi ? Parce que là, c'est critique. Critique, lazima ri eze ndrongoo. Eza kiri, eze koti, eza tsukiri, ridjuwe namna djoko zibadili. Iyo eza lazima rizifanye ba. Iyo ledje, ka, wa mndru djamwe image ya assises, toujours. Yaani, lazima rifanye ze assises izo, ritire ze bilan zahatru, rindjie ndziani. Leo ntsina, yaani, ngasa mabwana, ntsina ndrongoo za mndru na mndru, zindrongoo za ntsi. Ne wakati udjo uteleza kainde ntsi, apvo zontsi pia ngadjo djimettre d'accord, harumwa ndrongoo zitru za ufanya. Hayizo ndjombi wana mapia, waheze collectif. Na hi mouvement inu yontsi pia. Ndo ukaya, rakaridja waswili, rakaridja hantsi système yahatru, hwisha ndo nono ngamredjeyi, tsamba rakaridja towa Azali, ce n'est rien à faire. Ici. Mimi ngamdjihudumu ya ufanya zitrendwa zahangu. Hauka izo ndedjuka utowa, hauka ngadjo za kentsi, zihentsi ndrongoo. Basi na wakati zatru zidjo kantsi, yapvo ula kantsi. Na sisi shaka uritabisha, harumwa ye réseau na sontsi pia, rikari renge ukaya alpha ne oméga ya politique, na lawe. Sha na lawe yo tsi siasa. Leo ho ulawa, ndo ukari pange ze fikira zatru na zihentsi pvala yaliyo. Pvatsina ukari ndje harumwa ze taratibu za ki unafiki zahahe, zahandza atunge zibutala yaritiye. Na wandru wendji leo, ngwatungo ufikiri kenyu, hata ma chef de l'opposition, wandru dja opposition, pvanu, ya dialogue, dialogue, ya carte, pvanu nga dialogue na ndo. Katsi dialogue, la sina Azali, katsi dialogue, wandru dja kentsi. Tsi tuli tswambia, ngapvo dialogue lo possible la sina Azali. Ndo ukari wafikiri ukaya yarume hata, ye mwana ahe, yadjarume hata, bese, redjeyi harumwa monarchie yatsu paro ka Komori, bali wakati wa Said Ali Mfaume ne zentibe. Wao ni msafu umu, wafe fumu na wao. Yo leo kene ukiri. Hayizo sisi nge lazimu, rirohe harumwa logique iyo ya esclave na maître, rindjie harumwa logique ya uka sisi, ngasina existence, ngasina liberté yahatru, ya ufanya ze ndrongoo kamwe rona maswila. Hayina mkomori yarenge ze dhwamana zahe. Ni mana kaza netsano noro kwa Komori leo na watsi djunose ndjizi, djoka na nyongo, na wadjoka udjoka ukomboe Komori, ndasi wa Komori. Mratsi ni nde mndru, hena mndru mdzima ndasi, udjoka ukomboe ntsi yahe. Sontsi pia ndani kuhamba, misi hata mpango wa ndenda karafanya ndani na wetsi katsombe kande, hadisi hena idjibu. Hena mndru leo kwa tsinda djuse na buwa. Yadje yatsange udjo hundre nyumba. Kapvatsi mndru djo udja hundre nyumba, kapvatsi mndru ulo na mali djo udja hundre, sha sontsi pia ndo djo hundre nyumba iyo. Wakomori na warentsi. Na warentsi uka ridolewa, eka rilewe ngaridjo udji hadaya. Ngaridjo ulewa pvu. Karitso ulewa pvu leo, ngasi udjilewa. Neka ridjilewa, ndo udjilewe, ndo renga zidhwamana zahatru riharaye, eza ndrongoo zinu. Leo Mkomori. Mtukufu mwana matadjidi, mtuelewa. Uka, mena basi sisi radjitamka da républicain. Eho, djoka kapvatsi mndru asa udjo henda woni ntsi yahatru katsi ndasi. Emana leo mabedja wa henda Komori, eho, djoka kapvatsi mndru henda Komori katsi ndawo. Emana Mkomori leo wandzo djihadaya, kanodjo djihadaya, ni ntsi yahatru. Eka kadja himara ibadili, kena uparo badili. Sisi nde lazimu ribadili entsi yenu. Hayizo harumwa ze mouvement zahatru. Sisi nde tsi mwambia. Ukaya, daula haki yo comportement. Daula haki yo madhhabi. Zo twabia, zo zitrendwa. Hena wakati ufanya shitrendwa nge lazimu udjuka harumwa ye collectif yinu, eshitrendwa nifanya ashidungana nawo ne ze nguzo zahe daula haki, akashidungana kutsi na tofanya. Shina wakati djoka harumwa unafiki, yapvo ngasi sawa na Azali. Na msabondo, sina ye mwa, ngedjo, ene mzoro dja harumwa ye daula haki. Hana mndru kaunga harumwa ye daula haki yinu. Ke action yo fasiri ya daula haki. Wutsi mndru wa daula haki. Ngo adui wahe daula haki. Haukaya, sisi wandru kaunga lazimu rike mfano. Harumwa, izi tulio rifanyao. Karina udjuwa ambia mndru ka, nge lazimu ridunge. Haukaya ngamdjo rilekeze, na si rifanya mbi. Yo kaikiri. Haramu. Marahaba mendji mwananyasi Mohamed Ibrahim Barwani, wakati ka ukubali haudjo djibu masuala ya RTMC, marahaba watukufu ka mkantsi haudunga mpango unu, hama akala ada, au ada ya RTMC, kabla udjibu mpango hatru, si unika, mndru ya para pvanu, kangina makalima ya mwiso au fikira ya kablia ya kadjizamba, au ya shukra, ili yatekeleze wa Komori, andi makati. Nafikiri ukaya, mahadisi yanu yaka shindji hakuu, harumwa ime baba ndrongoo harumwa collectif ya Paris. Sha tsi sana nenese tsena, ni baba ndrongoo harumwa entsi. Haukaya kapvadja tuka collectif ya Paris pvatsina entsi, ndisha tsongeza hima. Yentsi nde yatrende. Yentsi leo, ngapvo dialogue ya kweli, sisi wandru wahe opposition lazimu ritrie ndziani, watsina uwaza, mndru ika ukatsutsaha dialogue. Idjo alisa harumwa ze assises, riwaswili harumwa ina mwadjo kaunde sentsi. Eka rifanya hazi iyo, apvo sisi wakati ridjilewe, katsudunga ze ndrongoo zifanywao na mndru kapa. Wakati udja si ubadili namna uona, namna uwana, namna ufanya. Na ridjifanye, ridjihentsi, apvo ndo wakati ulo madhwamana wantsi. Amwambia wana maheze collectif. Ukaya riwaswili harumwa daraja uka ridjihudumu nonono, na riredjei harumwa ze règlement, rikane sharia. Hena mndru ika warenge engagement ya itene, ili rilekeze ntsi, rilekeze ze collectif apvo rilekeze ntsi. Ngamwambia ze gouvernement ika undru zafanyiwa, za exil. Uka wakati udja, uka zirenge zite deuxième vitesse, zipase en deuxième vitesse, parce que zinu ngo ziwaswili harumwa daraja uka lazimu rikiwa zifariki, ni namna izi nga uka lazimu zende. Wakomori, haina Mkomori, yarenge zidhwamana zahe, yadjuke ndjo udjikomboa, yadjuke ndjo udjitoa harumwa ze taabu zinu. Yarentsi, udu hamba mndru kaba. Na ridjiremelebwe, ridjivukishe sisi. Nasi karidjivukishe sisi, harumwa si huru. Uhuru, ndi mwanadamu rangu. Yake huru, harumwa ze fikira zahe. Yake huru, harumwa ze trendwa zahe. Sha tsi uhuru adjo unikiwa ni mndru. Kapvatsi mndru djo unika uhuru unu, si ndo djo urenga. Kapvatsi mndru djo ufanyiwa, na djo udjifanya. Kapvatsi mndru djo udjalekeze Komori, si ndo djo uilekeze Komori. Nasi karelewa yapvo, kazitsi za ududeya. Sha ngizo za ufanya. Wassalam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba mwananyasi Mohamed Ibrahim Barwani, wakati ukao kubali udjibu masuala hatru, marahaba wendji, watukufu ka mkantsi mpango watru unu. Ngadjo ona wakati wasa, inshallah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Marahaba mendji.